Lapha kuseMthatha, idolophu encane apho uyawuthi udibane neenhlobo zabantu abaphuma kumakhaya angafaniyo, elowo nalowo uzizamela indlela yokuphila ukuze balale betyile. Ubugebengu yinto yakhona, abantu bazama itorhwana ngeendlela ezingafaniyo. Welcome eKasi. Islovo yimpilo yolovo. Abantu bayaphusha, bayaphanga. Umntu wenza nantoni na ukuze afumane le nto ayifunayo. Mna ndinguJojo, abanye bandisabela ngoJJ. Ndingumntu wabantu, ndenza nantoni na ukuze abantu abasondelene nam bafumane oku bakufunayo. Ndayithanda le ndaba, kodwa kukho lula uphila apha. Impilo yolovo yandithathela ubhuti wam. Siyazi sonke ukuthi umntu unabangani. Laba ngabangani bam, uMabheka noSporo. Basoloko besenza into ezobangenisela imali. Bangenza nantoni na ukuze bafumane imali. Inene nasengozini bangazifaka. Lo nguMavesta, sowaziwayo eKasi, ugulukudu omkhulu. Ngumntu osoloko ehamba nabantu abaninzi, uStar, Simba noMgunyathi. uMavesta wazana nabantu abaninzi, basoloko besenza izinto ezimbi ehlabathini. Ndalahlekelwa ngubhuti wam ngenxa yemishikashika kaMavesta. Kodwa kuyo yonke le nto bayenzayo, mna ndizimisele ukwenza utshintsho for myself, for umphakathi, for abantu endibathandayo. This is my story.